just con ancient days as rud é gur lú mé go thuú mé go dtí litir mór chun ancient dit cadí na coláistí thuú mé go dtí nuair a raibh mé gabhlíonn ag dís deirchtrééis an bunscoil a chríoc nó thuú mé go dtí coláiste Peig séirs I maileann lucaigh go gurí níl sé ag feidhmiú go fáil, you know. An bhliain dar gceann thuú mé go dtí coláiste óla Ghaeltacht Chorca gá óra sin thuú mé go dtí litir mór ó bhí sé planáilte gcuin dul go dtí coláiste an láidir ó thaobh na Gaeilge litir mór coláiste beag agus formé agus mar cara áit sa coláiste sin ach an sin bhí feidhmeannach agus ní raibh siad ná an cúrsa a chuir le chéile a chuir bhaim agus bhíor an dul go dtí coláiste eile so ní raibh sé choláidir an ceann eile ó thaobh na Gaeilge. An sin an saoir dhearnach thuú mé go dtí an Ghaeltacht thuú mé go dtí coláiste an Phiarsaigh mún an Limber in Raidió agus tá cúrsa cásca acu freisin díon cúrsa ba seo so thuú mé go dtí an coláiste tá sé dearthir an bhéil tríad an air teist so thuú mé sin sa cúgu bhliain agus sa séú bhliain tuigim nach bhfuil coláiste an Phiarsaigh go feidhmiú sa ceann chéine go fáil ach tá coláiste an Phiarsaigh fásáin a ceapan bhfuil sé roinnt míle híos an bhóthar an áit sin a raibh mé coláiste na Phiarsaigh lochan dún lóiche sin é seo mac sibhna agus cád mac sibhna Vic sibhna so bhí crack ionach goin Gaeltacht chuine rá bhíon crack is fearr go me gláiste an Phiarsaigh in Raidió Beiidir greibh sé an fá greibh sé sin mar bhí mé níos sinne, you know. Bhí an saoire nó raibh mé an sa saoire bhí mé séimhlíonn ag díos agus a ri an cásca bhí mé sa cúg agus a séimhlíonn so bhíos níos éiste chun Beiidir tatna bháin just, you know. Ach bhí tú hain sástaí eolam Thomsin. Bhí ní an breúirt Thomsin a dhéanana bhí tú hain a ggéir a dhéanana ar do hain. Bhí nóir thuú mé go dtí na chlóistí saoire bhí mé mar ceann na daoine is fearr le Gaeilge ar na gcomsaí an céad óir thuú mé an go dtí bailán lucaigh ní raibh mór an álas a go faoin Gaeilge bhí Gaeilge cearcadár go má munscoil ní ach mé chuig Gaelscoil ach bhí crack maith gom an ach sin rud a thar a tháinig mé rais tréis an córas agus thuú mé seach sa chéad bhliain sa manscoil agus bhí an sin hiag mé go raibh Gaeilge maith gom á bheith ag dul go dtí an cláiste saoire agus sin as sin amach bhí simú gom sa Gaeilge mar bhí Gaeilge bhí mo cumas Gaeilge mar ceann a daoine is fearr I mo rang sa manscoil so bhí an simú gom as sin amach, you know, so déanaan na coláistí saoire an difriúil ceapan sé. No, déanann sé difriúcht má míteamh má feicim héanaan ar támuid ag seastan peblií nó beidir an BT ólióg nó beidir ag cumar strádarat. Nar hagans na daoine óga ag an chuig an seastan ba tú caint lob agus leabhar tú Gaeilge lob. Ba tú ná inseocht cén gasú a bhí ag coláiste saoire agus cé gasú nach ra gun chuid is mó mar tá muín ag na gasúí leabhart agus tá siad chosástaí leabhart má ní an siad deis agus is drama sin nára ag coláiste ar ag ní fiú an a tríala siad leta agus sin is mór a pecha sin. An tain trú atá gom nar níaci mé chuig ceann a raibh ag an am policy dangan ó thaobh na Gaeilge. Bhí policy dangan ó thaobh leir go hifaciúil ach mar dúirt mé bhí na scoirí go generalta caint bearla na chéile raibh sin na éine. Sin feidhmiú tá líon mór daoine in áit. Tá job fuile ag na Kennedy is just na coláistí a sinna a smachtú ach tá sé deacnar tá medicine líon mór daoineiste é ná bháin. A déanann siad gach iirecht policy dangan Gaeilge a bheith bhaim mar ní léon bhá an gon coláiste nach policy láidir Gaeilge